Hello, this is Ryan Speak Sports, broadcast for news in English and Thai. Here are today's headlines. Gareth Southgate tremendously proud of campaigning England players. Manager Gareth Southgate says he is tremendously proud of how his England players have spoken out on racism and campaigned for charity in recent times. Raheem Sterling and Tyler Mings have both voiced their opinions on the Black Lives Matter movement. Jordan Henderson led a players' initiative to raise money for the NHS, while Marcus Rashford has worked with a charity that helps feed children. Southgate said he has great admiration for the maturity they have shown. You have group of players who understand they have an opportunity to make a difference, that their voices are heard. But they do that with some responsibility as well, Southgate told BBC Radio 5 Live. He also said he and his staff are always observing those who have broken rules. Aston Villa midfielder Jack Grealish, Man City defender Kyle Walker, Borussia Dortmund forward Jadon Sancho and Chelsea midfielder Mason Mount are among the English players to have broken lockdown rules or government guidance. You're always building a picture of a person, a player, whether they can fit into the culture you want, he said. It got PGA Tour to honor Black American who died in police custody. A mini cycling will be held during each round of this week's PGA Tour event in Texas to honor George Floyd, a Black American man who died after a white police officer knelt on his neck. Results will be observed at 8:46 with the tee left free because 8 minutes and 46 seconds is the length of time Floyd was pinned under the officer's knee. The PGA Tour said it was amplifying the voices and efforts and the way to end systemic issues of racial and social injustices impacting the country. Floyd's funeral took place in Houston, Texas on Tuesday. In cricket, West Indies have arrived in Manchester to begin the historic Test Tour of England. They are the first international sports team to arrive in the UK since the coronavirus lockdown started in March. The three-test series starts on 8 July at biosecure venues without spectators, which will be in Southampton and Manchester. All 39 members of the touring party, including 25 players, tested negative for COVID-19 before taking a charter flight from Antigua to Manchester. They will be tested again as they enter quarantine at Emirates Old Trafford, where they will spend 3 weeks preparing before heading to the Aegis Bowl in Southampton for the first test next month. In football, Lisbon is the favorite to host an 8-team Champions League knockout tournament in August if it is given the go-ahead by governing body UEFA. UEFA is planning to move the final from Istanbul, where it was due to be held on 30 May for the new format. The Europa League final is likely to be moved to Germany. Europe's Continental Cup competitions were stopped in March because of the coronavirus pandemic, but recent discussions have centered on the type of format where governing body FIFA is aiming for with its Club World Cup concept, which it is felt would provide the most entertaining option for broadcaster and TV viewers. It would mean the quarterfinals, semi-finals and final being played in one location as a mini tournament behind closed doors. Champions League final would be played on 23 August, 2 days after Europa League final. Lisbon has 2 stadiums with the facilities required to host high-profile matches and hotels to accommodate teams. Stoke City manager Michael O'Neill has tested positive for COVID-19 after the latest round of testing on Monday. A planned practice match between Stoke and Manchester United was cancelled at short notice on Tuesday once the situation became apparent. Stoke had arrived at United's Carrington training base and went to the academy building when they found out. O'Neill, 50, has tested negative in the previous 5 rounds of testing. Stoke said the former Northern Ireland boss will now follow the relevant guidance and have a period of isolation. Let's go to America. New Orleans Saints safety Malcolm Jenkins said the efforts by Commissioner Roger Goodell and the NFL to support players fighting for social justice have fallen short because they have yet to properly address their handling of Colin Kaepernick. I still don't think the NFL has got it right until they apologize specifically to Colin Kaepernick or assign him to a team. I don't think that they will end up on the right side of history. Jenkins, who is the co-founder of the Players Coalition, said Tuesday in an appearance on CBS This Morning. At the end of the day, they have listened to their players, they have donated money, it created an inspired change platform, tried to do things up, but it's been one player in particular that they have ignored and not acknowledged, and that's Colin Kaepernick. Goodell said in a video released Friday that the NFL condemns racism and the systemic oppression of black
people and that the league was wrong for not listening to NFL players earlier and encourages all players to speak on a peacefully protest. We, the National Football League, believe that Black Lives Matter. Well, he spoke with some wrong grammar. Next one. Bubba Wallace wants Confederate flags removed from NASCAR tracks. Who is Bubba Wallace, the NASCAR driver? He was assured that with I template Black Lives Matter before Sunday's NASCAR race in Atlanta, and now the circuit's only black full-time driver is pushing for change at the track. My next step will be get rid of all Confederate flags. No one should feel uncomfortable when they come to NASCAR race, so it starts with Confederate flags. Get them out of here, they have no place for them. Wallace, who drives the number 43 car for Richard Petty Motorsports, recognizes his position will not sit well with some people. There's going to be a lot of angry people that carry those flags proudly. It's time to change, he said. We have to change that and encourage NASCAR. We will have those conversations to remove those flags. Wallace said he wasn't always bothered by saying, what I'm chasing is checker flags, and that was kind of my narrative, Wallace said. But diving more into it and educating myself, people feel uncomfortable with that. People will talk about that and the first thing they bring up. And the League 1 and League 2 of England ends the season. In England, League 1 and League 2 end the season yesterday, as these are the teams that change divisions. Promoted automatically in League 1, Coventry and Rotherham. 2 playoffs, Wycombe, Fleetwood, Portsmouth and Oxford. Relegated Tranmere, Southend and Bolton. League 2 promotion, Swindon, Crewe and Plymouth. Playoff, Cheltenham, Exeter, Colchester, Northampton, and relegated Stevenage. Here the headlines in Thai. ข่าวเช้านี้นะครับแกเรต เซาเกตผู้จัดการทีมชาติอังกฤษออกมากล่าวแสดงความภูมิใจกับผู้เล่นหลายคนที่มีส่วนในการขับเคลื่อนสังคมในช่วงนี้ทั้งเรื่องของการต่อต้านการเหยียดผิวการบริจาคเงินให้ NHS แล้วก็การช่วยเหลือมื้ออาหารของเด็กนะครับเช่นราฮีม สเตอร์ลิง ไทโรน มิงส์ จอร์แดน เฮนเดอร์สัน มาร์คัส แรชฟอร์ดนะครับแต่เขาก็บอกว่าเขายังติดตามพฤติกรรมของผู้เล่นอังกฤษบางคนเช่นเดียวกันที่ละเมิดกฎเกี่ยวกับโคโรนาไวรัสทั้งแจ็ค กรีลิช ไคล์ วอลเกอร์ จอห์น ซานโชและเมสัน เมาท์นะครับฟุตบอลมีอีกหลายข่าวแต่ว่าพูดถึงกอล์ฟกันก่อนนะครับจะมีการไว้อะไร1นาทีให้กลับในส่วนของจอร์จ ฟลอยด์นะครับในการแข่งขัน PGA ทัวร์ที่ Fort Worth Texas วันที่10คืน 11-14 มิถุนายนนี้นะครับ PGA ทัวร์รายการแรกที่กำลังจะกลับมานะครับที่ Colonial Country Club จะมีการไว้อะไรในเวลา 8:46 นาทีนะครับเป็นเวลา1นาทีก่อนที่จะมีการแข่งขันกอล์ฟกันต่อนะครับก็ PGA ทัวร์หยุดไปตั้งแต่12มีนาคมหลังจากการแข่งขัน The Players Championship เล่นไปได้1วันนะครับจะเป็น1ใน5ทัวร์นาเมนต์ที่เล่นโดยไม่มีผู้ชมนะครับทีมคริกเก็ตเวสต์อินดีสเดินทางถึงอังกฤษแล้วเมื่อวานนี้นะครับทีมคริกเก็ตเวสต์อินดีสประกอบด้วย9ประเทศและ5ดินแดนในแถบแคริบเบียนนะครับเดินทางถึงอังกฤษเพื่อกักตัวและเตรียมฝึกซ้อมในการแข่งขันเกม5วันนะครับในเดือนหน้าโดยการแข่งขันเกม5วันทั้งหมด3เกมนะครับจะเล่นที่ Agasbo ที่เซาท์แฮมป์ตันแล้วก็อีก2เกมที่เหลือที่ Old Trafford ในแมนเชสเตอร์นะครับก็ทีมเวสต์อินดีสก็คือหลังจากทดสอบโคโรนาไวรัสแล้วก็บินจากเมาลัมจากประเทศจากแอนติกัวไปที่แมนเชสเตอร์ก็จะมีการตรวจสอบในส่วนของโคโรนาไวรัสอีกทีหนึ่งนะครับการแข่งขัน5วันนี้จะเป็นเกมทีมชาติเกมแรกตั้งแต่ออสเตรเลียชนะนิวซีแลนด์ที่ซิดนีย์ในเกม1วันเมื่อวันที่13มีนาคมนะครับออสเตรเลียเล่นใส่ชุดย้อนยุคนะครับกะว่าจะใช้3เกมแต่ดันได้ใช้แค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับการแข่งขันฟุตบอล UEFA Champions League นะครับลิสบอนก็เป็นตัวเลือกหลักที่จะได้จัดการแข่งขันในรอบ8ทีมสุดท้ายเป็นต้นไปเป็นมินิทัวร์นาเมนต์แต่ความสัมพันธ์นี้ไม่มินินะครับก็วางแผนว่าจะแข่งรอบชิงชนะเลิศวันที่23สิงหาคมส่วนยูโรปาลีก21สิงหาคมมีแผนว่าจะไปที่ประเทศเยอรมนีนะครับผู้จัดการทีมสโต๊กซิตี้อดีตผู้จัดการทีมชาติแดนเหนือไมเคิล โอนีลนะครับติดเชื้อโควิด -19 นะครับ
ซึ่งการที่เขาติดเชื้อทำให้เกมอุ่นเครื่องเมื่อวานระหว่าง Stoke City กับ Manchester United นั้นเลื่อนนะครับก็คือเขาบอกว่าทีม Stoke นั้นได้เดินทางมาถึง Carrington สนามซ้อม Manchester United นะครับแล้วพอทราบข่าวก็ไม่ไปไหนนะครับก็กลับไมเคิลขอโทษครับมันคอมเจนกินส์เซฟตี้ของ New Orleans Saints ออกมากล่าวว่า NFL นั้นทำถูกทางแล้วแต่สิ่งที่เขาขาดไปคือการขอโทษโคลินแคปเปอร์นิกนะครับก็คือเขาคิดว่าทาง NFL นั้นยังไม่ทำอะไรที่ถูกต้องชัดเจนจนกระทั่งถ้าเขาขอโทษโคลินแคปเปอร์นิกแล้วจะโอเคนะครับก็คือบอกว่า NFL ก็ฟังผู้เล่นบริจาคเงินแล้วก็สร้างแพลตฟอร์มขึ้นมาเพื่อกระตุ้นการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าสิ่งสำคัญคือมันเริ่มจากการที่คุณไปแบนโคลินแคปเปอร์นิกนั่นแหละนะครับก็บอกไว้อย่างนั้นแล้วก็นักกีฬาเนสคาชื่อบับบ้าวอลเลซนะครับอยากให้มีการแบนธงสหพันธรัฐอเมริกานะครับที่ก็คือเป็นในช่วงสงครามกลางเมืองสหรัฐอเมริกาในยุค 1860 นะครับก็นักกีฬาผิวดำคนนี้เขาอยากให้แบนนะครับก็คือมันเป็นเรื่องของการใช้ทาสด้วยนะครับต้องเข้าใจจุดนี้ก็เลยทางนักกีฬาคนนี้ก็เลยอยากให้มีการแบนธงนี้ทิ้งไปเลยนะครับในการแข่งขันเนสคาเพราะว่าวอลเลซเขาบอกหวังว่าจะไปคุยกับทางเนสคาอีกทีหนึ่งเขาเป็นนักกีฬาผิวดำคนเดียวนะครับในการแข่งขันเนสคาลีกวันลีกทัวร์อังกฤษประกาศจบฤดูกาลแล้วนะครับก็ผมจะสรุปการเลื่อนชั้นตกชั้นกันหน่อยลีกวันนะครับเลื่อนชั้นเป็นโคเวนทรีกับร็อตเทอร์แฮมเพลย์ออฟวีคอมฟลีตวูดทาวน์บอร์สมัธออกซฟอร์ดนะครับตกชั้นทรานเนียเซาท์เอนด์โบลตันนะครับลีกทูเลื่อนชั้นเป็นสวินดอนครูพลีมัธเพลย์ออฟเชลตันเอ็กเซเตอร์โคเชสเตอร์เซาท์แฮมป์ตันขอโทษครับนอร์ทแฮมป์ตันนะครับแล้วตกชั้นเป็นสตีฟเนจนะครับวันนี้1:45 นาทีบาเยิร์นเจอกับแฟรงก์เฟิร์ตนะครับในฟุตบอลเดฟเฟพอคาลหลังจากเดอร์บูเซนบุกไปชนะซาบุกเทน3-0เมื่อคืนนี้เข้าชิงไปก่อนก็คืนนี้บาเยิร์นก็2 เม็ดเบาๆนะครับถ้า100เจอ100ก็คิดว่าน่าจะเข้าชิงได้แหละบาเยิร์นมิวนิกนะครับ So here today's headlines สวัสดีครับ